Nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Nyob rau hnub no kuv Hmoob Li Dab Neeg kuj rov qab los npaj tau ib txog nyob rau hnub no dua thiab, es yuav muab txoj no coj los mus tham los yog piav rau peb sawv daws tau mloog nyob rau hnub no. Tua tus tsov Nyiaj Koob. Nyob li zaj ntawm no mas kuj yog muab tuaj ntawm ib tug yawg laus yog tus tau muab zaj no tuaj rau kuv. Tus yawg laus no nws kuj tau hais tias nyob li zaj ntawm no mas kuj yog ib zaj kev tshwm sim muaj tseeb tseeb kawg nkaus li, uas yog nws yawg kiag ntag yog tus tau muab zaj no tham qhia rau nws. Mas nyob li zaj no kuj yeej yog ib zaj kev tshwm sim txaus rhiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd nyob li hnub no tus yawg laus no nws kuj tau muab zaj no xa tuaj rau kuv kom kuv Hmoob Li Dab Neeg muab zaj no coj los mus tham los yog piav rau peb sawv daws tau mloog thiab. Es yog li ntawd kuj yuav thov caw tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, nej ho los mus nrog rau kuv koom nyob rau hnub no seb kuv muab tus yawg laus no nws zaj no coj los mus tham mus tau zoo li cas na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Mas tas li tus yawg laus ntawm no nws tau muab zaj no tuaj nws kuj tau hais tias, nyob rau zaj no mas yog nws yawg tau muab tham thiab piav qhia rau nws xwb. Qhov kev tshwm sim no no mas yog tshwm sim nyob rau lub caij nyoog xyoo 1950 tawm ntawd lawm no na. Ces nyob rau lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd no mas txawm muaj ib lub zos lawv hu ua zos Dej Kua Ntxhais. Nyob rau ntawm lub zos Dej Kua Ntxhais ntawm no kuj muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los mus nyob rau hauv muaj kwv yees li ntawm 24 los yog 25 yig nyob rau hauv thiab. Nyob rau ntawm lub zos Dej Kua Ntxhais ntawm no mas yog ib lub teb chaws no no kawg nkaus li na, ua teb yaj yeeb mas zoo zoo kawg nkaus li ntag, tab sis mas lub teb chaws no ua nplej los yog hais tias ua pob kws mas tsis tshua zoo. Thiab lub teb chaws no mas yog lub teb chaws no no, ces tu tsiaj tu txhuv los yeej tsis tshua vam pes tsawg. Tab sis mas yog ib lub teb chaws ua teb yaj yeeb zoo zoo kawg nkaus li, ces cov niam cov txiv kwv tij neej tsa lawv thiaj li khiav los mus nyob rau lub teb chaws no, es yuav los mus ua teb yaj yeeb muag, rau qhov tias lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas peb cov niam cov txiv lawv txhua leej txhua tus lawv los mus nyob rau hav zoov hav tsuag mas lawv yeej tsis paub yuav khwv dab tsi li na. Ces lawv yeej yog hais tias ua teb yaj yeeb coj los mus muag thiaj li tau nyiaj tau txiaj coj los mus yuav ntaub yuav xov coj los mus xaws ua ris ua tsho hnav. Thiab lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd ces nyob rau hav zoov lub txeeg ces tsuas yog los mus ua teb ua mov noj ua teb pob kws pub qaib pub npua, thiab los mus nyob rau hav zoov hav tsuag ces cov txiv tsev tsuas yog hais tias mus yos plob hav zoov hav tsuag mus tua tsiaj nruab nrag coj los mus yug rau tej poj niam me nyuam xwb. Yeej tsis muaj dab tsi khwv li os nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd os. Ces nyob rau ntawm lub zos Dej Kua Ntxhais ntawm no kuj txawm muaj ib tug kwv tij lub npe hu ua Nyiaj Koob. Nyob li ntawm Nyiaj Koob no mas twb muaj hnub nyoog nyob rau cheeb tsam li ntawm 46 yuav nce rau 47 xyoo ntawd lawm na. Ho nyob li ntawm Nyiaj Koob tus poj niam uas yog niam pog Nyiaj Koob no no mas ntshe twb yuav muaj hnub nyoog nyob rau cheeb tsam li ntawm 42 los yog 43 xyoo ntawd lawm. Nkawd ob tug me niam txiv no mas yeej yog cov neeg laus taws lawm na, nkawd yeej muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv lawm. Ces nkawd ob tug niam txiv no mas yeej tsis hluas hluas lawm na, nkawd yeej laus taws lawm. Ces nyob rau ntawm lub zos Dej Kua Ntxhais ntawm no no mas lawv tu qaib tu npua tsis vam kiag li os, rau qhov tias no no tag kev li ces tu qaib npua los qaib npua tsis vam li lauj. Ces tus yawg Nyiaj Koob no thiaj li txawm hais rau tus pog Nyiaj Koob hais tias, Ob, koj niam lauj, nyob rau ntawm peb zos no ces tu tsis tau qaib tsis tau npua li ces ob, hais li no rau koj na, nyob rau puag nraum wb thaj teb puag nraum lub niag nram tiaj nraud no mas zoo nkaus li yog ib nyuag qho chaw qis zog. Ces yeej sov zog thiab ces hais no rau koj, ntshe nyob rau lub xyoo no no ces ntshe wb yuav mus ua xa nas haib nyob rau puag nraum wb thaj niam teb puag nraud, tsam wb yuav cab qaib cab npua coj mus tu rau puag nraud, es seb qaib npua ho puas vam me ntsis, rau qhov tias nyob rau nraum peb zos no ces no no tag kev ces tu qaib npua ces qaib npua ces tuag no tag li lawm ces qaib npua tsis vam. Ces nyob rau xyoo no ces ntshe wb yuav tau mus ua ib lub xa nas haib nyob rau puag nraum wb daim teb puag nraud, es ntshe yuav tau them wb cov niam qaib txiv qaib niam npua txiv npua Coj tuaj mus tso rau puag nraum lub xa nas puag nraud mus tu qaib tu npua puag nraud li ib lub xyoos seb qaib npua ho puas vaj li cas lauj koj niam lauj. Txawm hais li no rau tus pog Nyiaj Koob no na, ces tus niam pog Nyiaj Koob kuj txawm tias, Ua li ntawd los kuj ua li ntawd. Rau qhov tias nyob rau nraum lawv lub zos Dej Kua Ntxhais nraum no ces no no tag kev ces tu qaib npua tsis vam li. Ces tus yawg Nyiaj Koob no thiaj li hais rau tus pog Nyiaj Koob kom nkawd ob tug niam txiv no cab nkawd cov qaib cov npua coj tuaj mus tu nyob rau nraum nkawd daim teb no na. Ces txog rau lub caij luaj teb ces nkawd ob tug niam txiv no kuj txawm tuaj mus luaj cov teb no tag, tuaj muab cov teb no cog pob kws cog dib cog taub rau. Ces lub caij uas yog 8 hli ntuj los rau 9 hli ntuj ntawd ces pob kws siab siab ces nkawd kuj txawm tuaj mus ua txhab, tuaj mus ntais pob kws thiab tuaj mus muab cov taub dov coj los ua pawg. Nkawd tuaj mus ua ib lub xa nas nyob rau puag nraud ces nkawd yeej tuaj mus ua nkuaj npuas mus ua cooj qaib rau nraud. Ces lub sij hawm thaum cov qoob loo no siav lauj ces nkawd mam li cab nkawd cov qaib cov npua coj tuaj mus noj cov qoob cov loo nyob rau puag nraum nkawd thaj teb. Ces lub caij ntawd mas yog lub niag caij faus faus tej yeeb thiab rau qhov tias muab pob kws ntais tag, ces muab tej teb quav kws ntawd luaj ces muab faus ua teb yeeb. Ces nkawd txawm ev niam qaib txiv qaib, cab niam npua txiv npua coj tuaj mus nyob rau puag nraum nkawd lub xa nas puag nraud. Mas nyob rau puag nraum nkawd lub xa nas nkawd tuaj mus nyob nraud no mas ho tsis tau muaj leej twg tuaj mus nyob ua xa nas ua ntej li thiab, nkawd yog ob tug xub xub tuaj mus nyob ua xa nas rau puag nraud na. Ces nkawd txawm tuaj mus nyob tuaj mus faus cov teb yeeb no, tuaj mus tu qaib tu npua nyob rau puag nraud. Ces nkawd tuaj muab cov teb yeeb no faus tag thiab tuaj mus tseb noob yeeb tag lawm. Ces nyob los mus txog rau lub caij cov teb yeeb tab tom uas yog ua tis ntxias zawm pes zawm tej ntawd, ces nyob li ntawm tus yawg uas yog Nyiaj Koob no no mas yawg kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov hav tsuag. Tab sis mas nrog rau pog Nyiaj Koob tuaj mus nyob rau puag nraum xa nas nraum no no ces pog Nyiaj Koob mas tsis tshua tau luag, ces pog Nyiaj Koob yeej hais tias pog Nyiaj Koob tsis tau luag ces kom yawg Nyiaj Koob tsis txhob mus yos yos es tu tau pes tsawg tus qaib ces tua pes tsawg tus qaib noj xwb es txhob mus yos yos hav zoov, pog Nyiaj Koob ib leeg nyob pog Nyiaj Koob tsis tau luag. Ces yawg Nyiaj Koob no mas yawg yeej tsis tuaj mus yos rau hav zoov hav tsuag li os. Ces nkawd twb tuaj mus nyob tau ntev tsawv li ib lub hlis ob lub hlis ntawd lawm lauj, ces yawg Nyiaj Koob txawm hais rau pog Nyiaj Koob hais tias, Ob, koj niam laus, wb tuaj ua teb no tau li ib lub hlis los yog ob lub hlis no, ces koj tsis pub kuv mus yos plob hav zoov hav tsuag li ces tsis tau nas tsis tau noog tsis tau yij tsis tau nraj noj li ces nqhis nas thiab nqhis yij nqhis nraj heev li ces ua no, twb tsis tau tsaus ntuj thiab ces koj sab los koj mus so tso, kuv yuav mus yos plob rau puag tom kwj ha tod li ib pliag, mus zov chaw seb puas muaj nraj puas muaj yij li cas es seb ho puas tua tau nas los yog hais tias nraj yij qaib qus li cas coj los mus rau wb noj. Rau qhov tias tau li ib lub hlis ob lub hlis no mas tsis tau mus plob hav zoov li lawm ces xav mus plob hav zoov ces koj ua niam koj nyob, nyaj tsis muaj dab tsi thiab es koj nyob na. Niag poj niam uas yog tus pog Nyiaj Koob no txawm hais rau yawg Nyiaj Koob hais tias, Koj txiv, koj cia kuv ib leeg nyob xwb kuv tsis tau luag. Ces yawg Nyiaj Koob txawm hais rau pog Nyiaj Koob hais tias, Yuav ntshai dab tsi, wb twb niaj hnub nyob tsis muaj dab tsi thiab ces nyaj tsis muaj dab tsi ces koj ua siab loj koj nyob, twb muaj qaib muaj npua nyob khiav ntsoog nrooj thiab nyaj tsis muaj dab tsi, kuv mus yos ib pliag lub ntuj tsaus ces kuv los xwb, kuv tsis mus ntev thiab. Ces koj nyob koj ua siab loj na, nyaj tsis muaj dab tsi. Ces pog Nyiaj Koob txawm hais rau yawg Nyiaj Koob hais tias, Ua li ntawd los mas yog hais tias koj ho xav mus yos tab npaum li ko ces koj mus, mus tsuag tsuag los txhob los tsaus tsaus ntuj, kuv ib leeg nyob xwb kuv tsis tau luag. Yawg Nyiaj Koob hais tias, Kuv mus tsis tsaus ntuj kuv los lawm os. Ces Nyiaj Koob txawm los mus nqa phom, ces yawg Nyiaj Koob txawm mus rau puag tom kwj ha puag tod na. Yawg mus txog rau puag tom kwj ha tod mas nraj thiab yij los mus rau ho huam los mus rau qaib qus mas rub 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 rub, tej chaw ntawd mas du lug xwb no na. Ces yawg kuj txawm mus saib saib, yawg txawm mus pom ib lub chaw uas yog ib lub chaw nraj pw. Lub chaw nraj pw no mas nraj yeej tso quav dawb pes vog, Mas lub chaw nraj pw no na mas nraj tsis pw siab siab os, nraj na mas nraj pw cov ntoo txij li ru tsev rov qab los hauv no xwb. Ces yawg saib ces pom quav nraj dawb pes vog ces yawg thiaj li txawm zov cov nraj seb nyob li hmo no cov nraj no ho puas rov qab los pw, seb ho puas yuav tau tua cov nraj li cas. Yawg kuj txawm zov cov nraj no ces zov zov cov nraj no tej kab tua nas twb quaj lub ntuj twb tsaus lawm. Ua cas tsis hnov cov nraj ya chaw qhov twg li, ntsiag twb to xwb. Ces thaum no yawg zov zov lub ntuj tsaus lawm ces yawg txawm xav tau tias, tej zaum nyob li hmo no ces ntshe cov nraj no tsis los pw rau qhov chaw no lawm lauj, ces ntshe yuav tau rov qab mus rau puag tom teb tso. Tsam poj niam ib leeg xwb poj niam tsis tau luag ces rov qab mus rau tom teb. Ces yawg txawm sawv tsees, yawg nyuam qhuav los ntshe muaj kwv yees li ntawm 10 tawm daj rau tom ntej tom no xwb na. Ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li yog hais tias muaj dab tsi lawv yawg qab no na, tsuj khaub rhij rhuaj rhij rhuaj. Ces lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd no mas twb tsaus ntuj zuag lawm os, nyob rau hav zoov hav tsuag no ces yeej tsis pom lawm na. Yawg thiaj li txawm xav tias ntshe kauv los yog tias tsiaj dab tsi es lawv yawg qab, yawg txawm thau kiag lub teeb coj los mus kab. Thau teeb coj los mus kab los ua cas tsis pom dab tsi, ces lub sij hawm thaum no yawg thiaj li los nrawm nroos nrawm nroos los mus rau puag tom teb tom no. Yawg los mus txog rau puag tom teb tom no ces tus pog Nyiaj Koob no twb noj hmo tag nws twb pw ua ntej lawm na. Ces yawg Nyiaj Koob los txog noj hmo tag yawg Nyiaj Koob pw ces Nyiaj Koob kuj txawm tham qhov yawg Nyiaj Koob no mus ntsib li no qhia rau pog Nyiaj Koob hais tias yawg Nyiaj Koob mus zov zov nraj. Yawg Nyiaj Koob twb sawv los mus ua cas pheej muaj dab tsi tsuj tsuj lawv yawg Nyiaj Koob qab los tab sis mas kab teeb li cas los tsis pom. Yawg Nyiaj Koob txawm tham thiab piv li no tag rau pog Nyiaj Koob ces nkawd ob tug niam txiv txawm cia li qhau cev, nkawd txawm cia li pw lawm. Los mus rau kaj ntug tag kis ces yawg Nyiaj Koob nkawd kuj rau rau siab ua teb, nkawd muab daim teb no ua tsuag tsuag tag. Ces nkawd cov qaib cov npua los nkawd yeej muaj pob kws muaj taub pub ces qaib npua yeej tsis tshaib plab na. Ces nkawd ob tug niam txiv no no mas txhuv tag thaum twg ces mam li los mus ev txhuv puag tom zos tom no rov qab tuaj mus noj tuaj mus nyob ua xa nas ua twj cuab li ntawd rau puag tom teb li lawm ntag. Nkawd twb tuaj mus tu cov qaib cov npua no tau ib lub xyoos, twb muab cov yeeb no hlais tag sau tag lawm lauj. Lub caij ntawd no mas twb yog lub caij noj peb caug dua lawm na. Ces twb muab tej yeeb no sau tag, tej yeeb twb tuag tag lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd mas nkawd txawm muab nkawd cov npua tso, mas nkawd muaj ib pab npua no mas ntshe muaj thaj tsam li ntawm peb cheej ntawd mas muaj li ntawm tsib rau tus. Ces nkawd txawm muab tso kom mus nrhiav noj es tsis txhob tau tau pub thiab, rau qhov tias muab kaw rau hauv nkuaj tas li ces ntshe yuav tsis muaj pob kws pub tas npaum li ntawd. Ces nkawd txawm muab tso, ces nkawd muab tso tau muaj li ntawm plaub tsib hnub ntawd no mas, txhua txhua hnub mas yeej pom ntag, tab sis mas nyob los mus rau ib hnub ntawd ces ua cas txawm pawv ib tug lawm na. Txawm pawv ib tug ces tsaus ntuj los tsis pom los, kaj ntug tag kis los tsis pom los lauj. Ces tus yawg Nyiaj Kub no thiaj li txawm tau mus nrhiav. Mus nrhiav ces mus txog rau qab roob qab hav los tsis pom tus npua ntawd cuab los tsis pom tus npua ntawd los li, tus npua ntawd cia li pawv li ntawd lawm. Los mus tau ob peb hnub tom qab ua cas cia li rov qab pawv ib tug, ces nkawd cov npua los yeej yog hais tias mus yos deb deb thiab ces ntshe nws mus yos rau tej kwj ha kwj deg deb deb heev. Ces ntshe nyob rau ntawm nkawd thaj teb ntawm no no mas ntshe muaj ib tug tsov. Tus tsov no mas ntshe yog ib tug tsov nyob rau hav zoov hav tsuag, ces ntshe thaum yawg Nyiaj Koob nkawd tuaj mus tu qaib tu npua li no ces ntshe qaib npua los quas ntsuag qees npua los tsis paub hais tias li tej kwj ha kwj deg mas lwj ntxawm rau ub rau no xwb. Ces tus tsov no los mus ncaj ces tus tsov thiaj li los muab yawg Nyiaj Koob no nkawd cov qaib cov npua tom no na. Ces ua cas yawg Nyiaj Koob nkawd cov npua cia li pawv pawv lawm lauj. Nrhiav li cas los tsis pom, nrhiav li cas los tsis pom, ces kuj txawm poob los mus rau ib hnub. Yawg Nyiaj Koob kuj txawm hais rau pog Nyiaj Koob hais tias, kuv rov qab yuav rov qab mus xauj lub niag chaw nraj uas yog pw puag tod seb nraj puas los pw lawm, kuv yuav rov qab mus zov nraj puag tod koj nyob na. Ces yawg Nyiaj Koob txawm hais li ntawd rau pog Nyiaj Koob, ces Nyiaj Koob txawm nqa phom, yawg Nyiaj Koob txawm mus ntawd rau puag tom lub chaw uas yog puag tom lub kwj ha, lub chaw uas yog nraj pw pw tod. Mus txog rau tod ces mus saib lub chaw ces nraj twb tsis pw lawm lauj, quav qub qub tag kev lawm ces yawg Nyiaj Koob no thiaj li txawm mus ntawd rau tom ntej, yawg Nyiaj Koob mus pom ua cas yawg Nyiaj Koob ib tug npua mas mus tuag rau tod, mas cov ntshav mas nyuam qhuav nrog nyuam qhuav pib qhuav zog qhuav zog xwb. Yawg Nyiaj Koob mus saib ces yawg Nyiaj Koob tus npua ntawd no mas yog ib tug me nyuam npua uas yog muaj peb tau tawm ntawd ntag. Ces thaum no lauj, ntshe tus tsov ntawd tom tau ces tus tsov ntawd noj me ntsis me ntsis xwb ces ntshe tus yawg Nyiaj Koob no mus ces ntshe tus tsov ntawd hnov yawg Nyiaj Koob no mus, ces ntshe tus tsov ntawd txawm khiav lawm os. Ces tus yawg Nyiaj Koob no mus txog rau tod ces nws mus pom ces ua cas nws tus npua mas mus tuag rau tod, nyuam qhuav tuag tshiab tshiab, yog dab tsi tom ntag, ntshav ces yeej tseem ntws twb tsis tau qhuav pes tsawg no na. Ces yawg Nyiaj Koob saib ces nyob rau ntawm qhov chaw uas yog tus npua tuag ntawd ces ua li ua luam xwb ntag. Tab sis mas tsis pom hneev taw li, rau qhov tias nyob rau hav zoov hav tsuag ces nplooj lwg ntau ntau ces tsis pom hneev taw dab tsi li lauj. Ces yawg Nyiaj Koob saib ces tus npua no mas nyuam qhuav tuag tshiab tshiab thaum yuav luag tsaus ntuj no xwb. Ces yawg Nyiaj Koob saib li cas los tus npua no yeej yog yawg Nyiaj Koob tus lawm ntag. Ces yawg Nyiaj Koob saib li cas los tus tsiaj dab tsi los muab tom li no. Ces thaum no yawg Nyiaj Koob xav li cas los xav tsis tag na. Yawg Nyiaj Koob thiaj hais tias ua cas tsov tom twg, ua cas tus tsiaj twg txawm los muab kuv tus npua no tom li no thiab, ua yuav mus khuv xim tag npaum li no. Yus twb hlub hlub khuv khuv xim twb tsis kav hais tias tua ib tug noj li, qaib los tsis kam tua, npua los tsis kam tua, cas tus dab tsi txawm los muab tom li no thiab. Khuv xim tag npaum li no ces nraj los nraj tsis pw chaw lawm thiab, ntshe yuav zov tsis tau tus nraj ces no lauj. Muab niag npua no khaws tso, muab cab mus rau puag tom tsev rau coj mus rau poj niam wb noj ua teb, rau qhov tias ua teb tau ob peb hnub no los kuj yeej yog tias sab sab tsis muaj dab tsi noj ces muab khaws niag npua no tso, niag npua no los yog wb tus thiab, ces muab coj mus rau puag tom tsev rau coj los mus rau poj niam wb noj. Ces yawg txawm cia li muab niag npua ntawd cab los mus rau puag tom tsev, los txog rau puag tom tsev tom no ces yawg txawm cia li muab coj los mus tseev. Ces poj niam txawm hais tias yog ua cas yog tau npua no ces yawg tias o, koj niam lauj, tus npua no ces yog wb tus. Mus txog rau puag tom qhov chaw nraj pw pw tod ces ua cas mus tuag rau tod mas xyov yog dab tsi tom. Ces wb los tsis muaj dab tsi noj thiab, tau ob peb hnub no los nqhis nqhis nqaij thiab ces kuv thiaj li xav hais tias khaws los rau wb noj no. Ces niag poj niam twb hais rau tus yawg uas yog Nyiaj Koob hais tias, koj txiv laus, txawm zoo li cas los luag tej laus hais tias kom tsis txhob noj luag qub, ces kav liam txhob noj. Tab sis mas tus yawg Nyiaj Koob hais tias nyaj tsis ua li cas, tej qaib tej npua no ces yog yus tej xwb, noj los tsis ua cas, yus khwv khwv tu sab sab li no, kuv khuv xim ho tseem mus tuag li no thiab ces noj los as, tshaib plab tag npaum li no thiab nqhis nqaij tag npaum li no, koj twb nroo hais tias koj nqhis nqaij no ne. Ces tus pog Nyiaj Koob hais tias, o, pog Nyiaj Koob mas pog Nyiaj Koob noj tsis tau, thiab pog Nyiaj Koob mas tsis tau luag noj. Ces yawg Nyiaj Koob tias yog hais tias koj tsis noj kuv mam li noj. Yawg Nyiaj Koob txawm muab coj los mus tseev, muab coj los mus phais, muab tej siab tej ntsws no coj los mus ci noj. Ces muab ci tau ces yawg Nyiaj Koob txawm hais rau pog Nyiaj Koob tias kom pog Nyiaj Koob noj. Ces pog Nyiaj Koob noj ces o, pog Nyiaj Koob mas tsis huv siab li lauj, pog Nyiaj Koob xav xeev siab ces pog Nyiaj Koob tsis kam noj lawm os. Ces yawg Nyiaj Koob ib leeg xwb, yawg Nyiaj Koob cia li muab tus npua ntawd noj lauj. Thaum yawg Nyiaj Koob no noj tag tus npua ntawd ces o, nkawd ob tug me niam txiv no nyob rau tom teb tod, ces tus yawg Nyiaj Koob cia li mob lawm no na. Ces yawg Nyiaj Koob cia li mob mob, cia li pib ua npaws, cia li pib kub kub taub hau, ces yawg Nyiaj Koob cia li pib mob lawm. Yawg Nyiaj Koob mob li no ces o, pog Nyiaj Koob kuj txhawj tias tsam nkawd nyob ob leeg rau puag tom teb xwb, tsis muaj tshuaj tsis muaj leej twg pab nkawd, ces pog Nyiaj Koob txawm muab yawg Nyiaj Koob coj los mus rau puag tom zos, uas yog puag tom zos Dej Kua Ntxhais puag tom no na. Los txog rau puag tom no, ces yeej nrhiav tshuaj rau yawg Nyiaj Koob los mus kho yawg Nyiaj Koob, tab sis mas yawg Nyiaj Koob cia li mob mob ces nyob li yav nruab hnub no mas yawg Nyiaj Koob nws kuj nyob nws thiab nws kuj pw rau saum txab, tab sis mas nyob li yav hmo ntuj kiag mas tus yawg Nyiaj Koob no mas ua heev kawg nkaus li no na. mas tsis paub hais lus, ua pa hlob pa yau, ua pa hlob pa yau ho nti rau saum lub txaj mas nti tsis paub hais lus, ua qi ua qawg, npaum nkaus yog ib tug dab tsi los muab nws nias rau saud li. Ces yawg Nyiaj Koob mob mob li ntawd ces yawg Nyiaj Koob no cia li mob, yawg Nyiaj Koob cia li pib nyooj zoo li yog cia li yuav mus ua tsov no na. Ces tus yawg Nyiaj Koob no mob mob ces nyob li nruab hnub no mas nws kuj sis hais tias nws pw nws nyob rau saum txaj, tab sis mas yav hmo ntuj ces nyooj lawg zoo nkaus cov tsov es yuav los mus tom tsiaj tej ntawd ntag. Tsuas paub hais tias nyob rau saum txaj ces nyooj lawg rau saud tuaj xwb ces cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus li sawv daws tuaj mus sib zov no na. Ces nyob los mus rau ib hnub ces ntshe hnub ntawd los ntshe dab ua siab thiab ntshe tus yawg Nyiaj Koob no yeej yuav mus ua tsov tiag tiag. Ces yawg Nyiaj Koob txawm ib nyuag qhais zog, yav hmo ntuj los zoo nkaus li ib nyuag qhais zog tsis ua heev nkaus li qub lawm na. Ces tej kwv tej tij lawv kuj hais tias peb los liaj teb ntau ntau thiab yog hais tias twb qhais zog li no ces tej zaum peb yuav mus pw liaj pw teb, thiab peb los hauj lwm ntau ntau ces peb yuav tsis khoom tuaj mus zov tas li ces twb qhais zog lawm ces nyaj tsis muaj dab tsi, nyaj yuav zoo xwb. Ces lawv txawm mus liaj mus teb tag ces nyob rau nruab hnub ntawd os, ces txawm hais kom cov me nyuam yaus saib tso yawg Nyiaj Koob no nws cov tub cov nyab los mus rau yawg Nyiaj Koob uas yog tus pog Nyiaj Koob no, lawv yuav tuaj mus rau puag tom xa nas, yuav tuaj mus pub qaib pub npua rau puag tod. Ces hnub no lawv tuaj mus lawm lauj. Ces cov me nyuam nyob ces tso cov me nyuam yaus nyob xwb ces tsis paub hais lauj. Cov me nyuam yaus ces nruab hnub ces mus ua si ncig qab zej hauv zos ces ua cas ib chim cov me nyuam yaus pom ua cas tus yawg Nyiaj Koob no ces dhia tsis paj tsis tsaws rau puag tim ntug zos lawm lauj. Ces thaum no cov me nyuam yaus pom dhia li no ces cov me nyuam yaus mam li khiav los mus qhia rau cov laus tias ua cas lawv pom uas yog yawg Nyiaj Koob no dhia mus rau puag tim ntug zos lawm es tsam yog lawv yawg khiav lawm ces thiaj li hais ntawd rau cov laus ces cov laus mam li tuaj mus saib rau tom tsev ces twb tsis pom tus yawg Nyiaj Koob lawm no na. Ces tej kwv tej tij mam li tig nrhiav tus yawg Nyiaj Koob ces twb tsis pom tus yawg Nyiaj Koob no lawm lauj. Mas nyob li ntawm tus yawg Nyiaj Koob no thiab tus niam pog Nyiaj Koob no no mas nkawd sib yuav no ces niam tais yawm txiv kuj phij cuam tau uas yog ob lub kauj toog uas yog muab nyiaj coj los mus ntaus ntawd. Ces niam pog Nyiaj Koob mas coj ib lub, ho yawg Nyiaj Koob no mas coj ib lub, ces nkawd twb sib yuav los mus ua neej laus tau li no lawm. Yawg Nyiaj Koob yeej coj rawv, pog Nyiaj Koob li yeej coj rawv. Ces yawg Nyiaj Koob cia li coj lub niag kauj toog npab ntawd khiav lawm lauj. Yawg Nyiaj Koob cia li pawv rau hav zoov hav tsuag. Cov kwv cov tij lawv mus nrhiav muaj li ntawm tsib rau hnub, coj aub mus nrhiav los yeej nrhiav tsis tau yawg Nyiaj Koob, ces yawg Nyiaj Koob cia li pawv li ntawd lawm no na. Twb pawv los mus tau li ntawm ib lub hlis ob lub hlis ntawd, ces tej kwv tej tij hais tias, o, ntshe yeej mus tuag lawm. Ib yog tsis tuag ces tej zaum ntshe mus ciaj dab ciaj tsov lawm. Ces lub sij hawm no tsis pom qab yuav ua li cas ces txawm hais rau uas yog tus pog Nyiaj Koob thiab cov tub cov nyab tias, tsis pawv los twb pawv lawm thiab, ces kom muab lub kauj vab kauj lig coj los mus tso. Ces thiaj li muab yawg Nyiaj Koob lub kauj vab kauj lig coj los mus tso tag. Twb tau ib lub xyoos tom qab lawm no na. Ces lub sij hawm thaum tus yawg Nyiaj Koob no cia li pawv li no lawm ces pog Nyiaj Koob ib leeg xwb no ces pog Nyiaj Koob tsis tau luag tuaj mus nyob rau puag tom xa nas yug qaib yug npua lawm thiab no. Ces txawm tso yawg Nyiaj Koob no nkawd tus tub tus nyab tuaj mus nyob rau puag tom xa nas tod tuaj mus tu qaib tu npua rau puag tod. Ces ua cas nyob los mus rau ib hmos ntawd ces ua cas tus tub txawm ntaus kub hnyiab hais tias ua cas pom nws txiv los ntag. Ces ua cas txawm pom tus yawg Nyiaj Koob no kom yos los, ces txawm los mus hais rau yawg Nyiaj Koob no tus tub tias, o, tub laus, twb yog tau ib ntus no kuv los tshaib tshaib plab kawg nkaus li thiab nrhiav tsis tau dab tsi noj li. Ces hais no rau koj, kuv los pom koj ob hauv zaub mas mos mos kawg nkaus li, es yog hais tias koj ua tub kam no ces koj ua tub muab koj ob hauv zaub ntawd rau kuv noj. Ces tus tub txawm hais tias, txiv, es kuv twb tsis muaj zaub qhov twg ne. Ces tus leej txiv txawm taw tes ntawd rau tod ua cas pom ob tsob zaub mas yeej ntsuab xiab xiab mos mos rau tod. Ces tus leej txiv uas yog tus yawg Nyiaj Koob no txawm tias, Ob tub, koj hauv zaub tod mos mos tag kev ces kuv thov dej mus noj na. Tus tub kuj txawm saib ua cas yog zaub tiag tiag, ces tus tub kuj txawm hais rau tus yawg Nyiaj Koob tias, Ob txiv lauj, yog tias koj ho tshaib tshaib nqhis los koj de koj mus noj, cov niag zaub xwb ces koj de koj mus noj. Ces ua cas niag tub txawm tsim dheev los mus txog ces ua cas hnov npua quaj nrov zeb zeb rau puag tom nkuj npuas ntag. Ces tus tub kuj xav tias, Ob, ntshe ib tsam yog tub sab thiab lauj. Tus tub thiaj li nqa loo phom kab loo teeb tuaj phov ntws mus rau tod, ces mus txog rau tod ces tsov twb los muab npua tom, tsov twb muab npua lauj muab cab kiag lawm os. Yog mus txog rau tod ces saib ces ua cas hneev tsov log pes laig ho pom ntshav ces los liab pes vog lauj. Ces yawg tsis tau luag thiab yawg thiaj li los txog rau tom tsev los mus kaw qhov rooj los mus tham qhia rau poj niam tag ces tsis tau luag ces hnub tom qab ntawd ces nkawd ob tug niam txiv thiaj li los mus tsev. Los mus tsev lawm ces nkawd tsis tau luag tuaj mus rau pem teb ces tom qab hnub ntawd ib hnub na, nkawd mam rov qab tuaj mus rau pem teb ces tus tsov no rov qab los mus tom kiag nkawd ib tug npua lawm thiab. Ces mam li tham tus npau suav li no rau nws niam thiab tham tus npau suav li no rau tej kwv tej tij lauj. Ces tej kwv tij lawv kuj txawm hais tias, Yog li ntawd na mas yog koj twb ntaus kub hnyiab li ko mas ntshe tsam yog koj txiv tshaib tshaib nqhis koj txiv txhob txwm los mus tom xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv thiaj li mus saib ces lawv thiaj li tau hais tias yuav tsum yog yawg Nyiaj Koob xwb ntag. Ces thaum no lauj tsis tau luag lauj, ces thiaj li tau hais ob peb tug kwv tij sawv daws lawv rov qab tuaj mus txog rau puag nraum uas yog teb tuaj mus zov los tau ob peb hmo ntawd los kuj ntsiag to, kuj tsis los lawm thiab os. Ces nyob rau sab nraum uas yog ntawm uas yog yawg Nyiaj Koob nkawd lub xa nas no rau sab nraud no mas, muaj ob tug kwv tij tuaj mus ua tau ob daim teb nyob rau sab nraud, ces nkawd yeej tuaj mus nyob ua liaj ua teb rau sab nraud. Nkawd mas yog ob tug kwv tij nyiam nyiam yos plob hav zoov hav tsuag kawg nkaus li no na. Ces nyob rau lub caij ntawd ces twb tsaus ntuj zuag lawm, nkawd ob tug niag kwv tij txawm sib yaum hais tias, twb yuav tsaus ntuj no ces nkawd yuav mus rau puag nram qab teb tso, nkawd yuav mus zov seb puas muaj nas tuaj mus noj pob tsawb li cas rau nrad, mus tua seb puas tau ob peb tug nas coj los rau ua hmob. Ces ob tug me kwv tij txawm nqa leeg rab phom ces nkawd txawm mus ntawd rau nram qab teb. Mus txog rau nram qab teb nrad ces nkawd nyuam qhuav mus zaum zaum, nas nyuam qhuav pib tuaj mus dhia tsawb rig rig ruag ruag rig rig tog tog xwb ntag ua cas pom ib niag kauv maub daj rhuv daj rhuv daj rhuv daj rhuv tod los. Ces thaum no tus tij laug thiaj li nqa loo phom teb rau tus kauv ntog zog, tus kauv ntog nrov poog rau tod lawm. Qhov tiag tiag mas tus tsov ntawd caum tus kauv ntawd los tab sis mas los mus thawj rau nkawd ob tug kwv tij ntawd na. Ces tus tij laug tua ces tau tus kauv ntawd ces tus tij laug twb hu kom tus kwv ntawd los rau ntawm tus tij laug tso nkawd ob tug kwv tij yuav muab tus kauv no kwv ntawd mus rau pem teb. Ces nkawd txawm nyuam qhuav los mus txog, nkawd pheej tseem los mus saib saib, koj los saib saib kuv los saib saib seb tus luaj cas xwb. Ua cas pom maub rig ruag rig ruag rig ruag tod los ntag. Tus tij laug no mas nws tua phom tag ces nws tseem ntim phom tau nws pheej tseem los mus xauj xauj niag kauv. Ho niag kwv mas nyob rau tom ntej tom no, niag kwv mas rab phom mas tsis tau tua li os. Ua cas niag kwv saib zoj ua cas maub rig ruag rig ruag tod los, niag kwv saib zoj ces ua cas tib tug tsov mas txawj nraug khav los tod los mas tau pam thawj lawg luaj nkaus me loos ntag lauj. Niag ntsuj ntshij ntsuj ntshij tod los ntag, tus kwv saib zoj, ua cas tus tsov no cia li lam los ntawm wb no lauj, ntshe yog los muab wb tom lawm cas lauj, los yog tus tsov no raws tus kauv los los mus ncaj wb, wb muab tua tau es ntshe tus tsov no los ntag lauj. Ces tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug tias, tij laug, koj sim ntsia rau tod seb ua cas los tib tug txawj nraug khav rau tod lauj. Tus tij laug saib zoj ces ua cas tib tug tsov mas txawj nraug khav los tod los mas taub hau mas paus neej rau hauv av mas hnia txoj kab ntawm tus kauv ntawd los mas hnia ntsuj ntshij ntsuj ntshij yeej deb tsawv li ntawm peb plaub caug daj rau tod na, yeej ho niag hav tsawb los lam cum thiab. Niag tij laug nyuam qhuav ntim tau phom tag nrho xwb ces pom li ntawd ces tus tij laug tso kiag ob nkawg mos txwv rau ces tus tij laug nyob kiag rau tom no txhos caug ntua tsov ncaj ntawd mus rau tod. Tus tsov nrawm nroos nrawm nroos tod los ces thaum no tus tij laug cia li teb phom tom no mus, teb rau tus tsov ces tus tsov quaj nrov mlaug ces tus tsov ntog ib voog ntawd rau nrad lawm lauj. Tus kwv saib zoj tus tsov ntawg voog ntawd rau nrad mas tus tsov ntaus ntxwm me ntawd rau nrad mas tsis paub hais li, cov hav tsawb mas co nto rau nrad. Tus kwv thiaj li dhia zog ntawd rau nram ntej, tus kwv thiaj li nqa loo teb ntxiv rau thiab tus tsov cia li ntog zooj nyoos rau nrad, hnov ua qawg qawg rau nrad lawm. Nkawd mam ntim phom tau nkawd mam li mus ntawd txog rau nrad mus saib ces ua cas ib tug tsov mas loj tshaj plaws ntag, txaij nraug khav ntag, tab sis mas tus tsov no mas nyob li ntawm nws peb txhais tes taw ntawd mas yeej loj loj zoo zoo nkauj na. Tab sis mas nyob li ntawm nws ib txhais tes ntawd ces ua cas nyob rau saum no mas loj loj zoo nkauj ntawd mus txog rau hauv, tab sis mas nyob kiag ntawm lub zawj tes ntawd ua cas muaj ib lub kauj toog, lub kauj toog ntawd mas yog lub kauj toog nyiaj na. Mam li muab saib ces tus no mas ntshe yog tib neeg mus ua lauj. Ces thaum no nkawd ob tug kwv tij ces tsis tau luag kov tus tsov no li ntag na. Nkawd ob tug kwv tij ces tuam phov ntawd los mus rau pem no ces los muab tus kauv no kwv kiag los mus rau pem teb pem no ces tsaus ntuj lawm los tsis tau luag pw lauj. Ces nkawd ob tug kwv tij tuam phov ntawd khiav muab tus kauv no ev los mus rau puag nraum zos. Los mus txog rau puag nraum zos nraum no ces los mus hais rau cov kwv tij hais tias, o, nkawd tuaj mus pw rau puag nraum teb nraud ces nkawd mus tua nas ces ib niag kauv los mus thawj nkawd tua tau ib niag kauv ces ua cas nkawd nyuam qhuav sib sib tham xwb ua cas maub rig ruag rig ruag rig ruag tod los. Ces nkawd saib ces tib tug tsov mas loj tsis loj los ces nkawd thiaj li tua ces raug ib tug tsov tuag rau nraum nkawd thaj teb nraud lawm. Mas tus tsov nraud mas txawv kawg nkaus li tiag. Ua cas tus tsov ntawd peb sab tes taw mas tsis paub hais loj loj zoo zoo ib yam, tab sis mas ib sab uas yog sab tes ntawd mas saum no kuj loj loj ntawd mus zoo ib yam, tab sis mas nyob kiag rau ntawm lub tsawb tes los mus rau ntawm yav uas yog lub yuav mus rau ntawm tus tsawb tes ntawd na, ua cas muaj ib lub niag kauj toog uas yog cov kauj toog nyiaj ntag, mas tseem nyob rau ntawm lub uas yog sab tes ntawd. Ces los mus tham li ntawd tag rau tej kwv tej tij lauj. Ces tej kwv tij hais tias yog li ntawd ces kaj ntug tag kis rau lawv sawv daws mam li coj aub kom coob rau sawv daws tuaj mus saib seb yog zoo li cas. Kaj ntug tag kis lawv thiaj li sawv daws na, lawv coj aub tuaj mus txog tuaj mus saib ces muaj tseeb tiag li ob tug kwv tij hais lauj. Ces cov laus thiaj li hais tias yog zoo li no no mas tus tsov no mas tej zaum yog tsov neeg mus ua lawm na. Ces nyob li ntawm tej kwv tej tij lawv hais tias yuav tsum yog tus yawg Nyiaj Koob no yog tus mus ua xwb ntag. Ces thaum no lawm cov kwv cov tij yeej tsis tau luag muab ev coj los mus noj, lawv kuj hais tias yog twb tua tau li no ces muab khawb qhov tso muab faus xwb tso, txhob kov. Lawv thiaj li khawb qhov lawv thiaj li muab faus na. Ces lawv los mus txog puag nraum no ces lawv mam li los mus tham tias yeej muaj tiag tiag li ob tug kwv tij ntawd hais ntag, yeej muaj ib lub kauj toog nyiaj. Ces thaum no lawm tus pog Nyiaj Koob no mas hais tias thaum uas yog nkawd sib yuav ntawd no mas niam tais yawm txiv phij cuam tau uas yog ob lub uas yog kauj toog uas yog kauj toog nyiaj, ces Nyiaj Koob mas coj ib lub, nws mas coj ib lub. Tab sis mas Nyiaj Koob cia li pawv li ntawd ces tsis paub hais tias Nyiaj Koob coj mus li cas lawm. Tab sis mas yog lawv tua tau muaj li ntawd no mas tej zaum yog yawg Nyiaj Koob ces ntshe yawg Nyiaj Koob mus ciaj dab ciaj tsov lawm lauj. Ces nyob rau nraum yawg Nyiaj Koob lub xa nas ntawd rau sab nraud no mas lawv yeej hais tias sab nraum hav Nyiaj Koob, hav Nyiaj Koob no xwb no na. Mas nyob rau sab nraud mas cov neeg yeej tsis tshua tau luag tuaj mus ua teb txij li ob tug kwv tij tuaj muab nkawd cov qoob cov loo sau tag. Cov neeg mas ntshai tuaj mus rau nraud, rau qhov tias nyob rau sab nraud mas yog ib lub hav zoov yeej loj yeej dav thiab. Dhau qhov ntawd los mus tus pog Nyiaj Koob no kuj nrog rau tej tub tej nyab no nyob nyob no mus rau tom qab no. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv mam li khiav tawm ntawm lub zos Dej Kua Ntxhais ntawd lawm no lawm na. Ces nyob li zaj ntawm no no mas tus yawg laus no nws yawg yeej hais tias yog ib zaj kev tshwm sim muaj tseeb tseeb kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd nws kuj tau muab tham tham thiab piav qhia rau tus yawg laus no es yog li ntawd nyob li hnub no tus yawg laus no nws kuj tau muab zaj no xa tuaj rau kuv kom kuv Hmoob Lis Dab Neeg muab coj los mus tham tso rau saum tshooj huab cua rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau ntau rau koj thiab na, kuj ua tsaug ntau rau cov phooj cov ywg uas yog nej caum caum kuv lub sij hawm thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab tias nej mloog tag txoj no nej yuav ntsib txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es yog li ntawd peb ho mam rov qab los mus sib ntsib nyob rau lub sij hawm tom ntej. los yog nyob rau hnub tshiab zaj tshiab txuas mus ntxiv uas yog kuv los mus tham nyob rau hnub tshiab tom ntej thiab. Ua tsaug ntau.